Channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera Kitai. Nya iya udah datai anak temuai udah bemunyi tabuh iya. Anak gaga kita jauh-jauh uji ini kita kangau ke diatu. Nya anak temuai datai nusi ensera enggau jerita. Ya, tabi bala menyedi, begulai baru kitai ba channel YouTube Anak Temuai Palan Ensera kitai. Meri selamat lemai bala wai menyedi. Nama berita bala kitai semua dah ngarap ke semampai bulih pengelantang, bulih pengerai sereta mujur belama ba semua pengawa ke bisi dikereja kitai ungkup ke sehari tu mega. Lalu pia mega enti sema agi hari kitai ke nentu manah ujan kini lemai tu au lebuh kitai ke mulai kediri ari endur gawa pulai ke rumah tadi. Bejimat nibuh laju mah lebuh bekena ke entukar motosikal kini sekali ke nya tadi betengah ke jalai ai jamah lubah asal datai baka nya iya. Baka selama mega lemai tu kitai meruan pulai baru mending ke tampung ensera tiga dara bajik kitai ke ujung ke agi ba tusun ketujuh. Tentu. Bisi bala kitai ke udah nganti pelaba ke aku duduk rungguk-rungguk tadi buka ke telefon, laptop kini sekali ke nya ba TV nganti anak temuai ke datai duduk nunga kitai di ruai tadi lemai kitu. Nya. Nasib bendar mah. Aku tadi bisi awak kelantang nunga kita nampung ensera kitai bala wai nyadi. Meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah subscribe, like, share enggau komen mega ba channel YouTube enda temai tu. Terima kasih sukung kita ngelama tu au. Ti sema nadai bala kita ke ninga tadi. Aku nang sigi enda ulih nerus pengawa aku ke kuchah-kuchah tiap lemai baka tu nusi ke kitai ensera tang Gaga ga ati aku dalam nya din au. Chukup lantang dilempuang kandang dada laban bisi bala kita ke seruran nganti aku ke nampung ensera au. Nya ngasuh ati ku nya tadi lantang bendar. Enda kuchah-kuchah ngapa meh aku tu pia ku jaku laban bisi orang ke ninga. Ke nya ku runding aku tadi. Au nya alai lalu berengkah kitai au kasih ke bala kitai tadi udah duduk Jenuh nya tadi udah nganti au beri besai agi speaker kitai ba telefon bekena ke earphone kini enti sema kitai ninga kediri tumpil agi speaker ke besai mega ngambi ke sekayu bilik menya ninga nyamai agi ne pia engka nentu nyarih ga kini nyawa ku tu ke nyada ngambi kita tadi. Seruran teperindang belama. Aa nyadi lemai kemari ba tusun kenam aku ninggal kitai senentang tudah mujah iya ke tinduk di tuchung bukit sigi. Nyadi lebuh iya ke tinduk dia mega ko ensera de dia dia bulih ke nyap betemu enggau orang lelaki siku iya ke enda dikelala iya. Orang lelaki nya mega madah ke mujah munyi tu. Unggal. Enti sema nuan pulai ila, nuan enda tau nitihka jalai ni jalai nuan ke mansang suba. Nya alai, lebuh maya nuan pulai ngambi ubat ba tuchung bukit eka disimpan ba dalam langkau, ba dalam tajau mega, nuan enda tau enda pulai nitihka jalai tunga adap matahari mati tauka padam. Nya chukup nyelai enda pia. Ukai enda berenggang dara tangkung kenyalang suba madah ke mujah. Ngasuh iya enti bejalai menya ngiga tuchung bukit ke pemadu tinggi di pelilih menua nya dia mega ngadap matahari idup tang tu meh pulai orang lelaki ke madah ke iya pulai bejalai ngadap matahari padam. Sapa orang nya bala wai nyadi orang lelaki nya ku aku. Aa laban hari ke ujan tadi dia da mujah nyunda tinduk agi iya. Semuti kena tekebu melangkau arau iya tadi laban balat amat ribut ke muput ngua kiba ngua kanan. Api ke didup kia pun nyau padam nyau muchau rampu. Uuh ngiga hari tu ngenyai nya. Nama dah reti semua utai tu? Pia ku iya bejaku kediri ngali din di tuchung bukit nya din. Diri ri pia. Nyadi hari ke ujan tadi nyentuk ke pagi. Amat tenyau jempu orang empu amat tak ga gutak ngeli tadi tak ga gitik tubuh laban ke chelap. Peda tak lalu berumban iya tadi nurun ke baruh nya kin napat kaki bukit. Laban ribut kelalu enda ngetu ga muput. Lebuh ke datai di kaki bukit nyendia nya baru tudah mujah nengkira diri empu deka napat ke tuchung bukit. Iya ke udah ditimpai iya di tuchung bukit karya bemalam nyedia ne. Dipeda iya nyin mah bukit ke tinggi agi ari bukit bukai. Tentu meh din utai ke deka diambi pia ku iya. Aa nama agi da tampai tentu tampak endar ga tanah ko ensera lalu mupuk ga muya ngejang ke bukit eka alai iya bemalam. Aa bejalai dia kenu sigi utai rurus berari ga. Tan nadai di kelimpang kia nadai di kerari meh utai ke bisi nyeruga di mua. Iya meh mansa madang resam tadi rembang iya ga. Iya nuleh rembang tadi. Ensuruk ga iya baka nya meh. Lebuh nengah tebiang tadi ngerambing ga iya nya ngili sungai ngulu sungai meh munyi jaku kitai niki bukit nurun bukit. Nah baka nya meh. Iya meh lebuh maya nyu datai muak ke lemai amat tak sehari hari meh iya bejalai tak ngetu merarau aja da nya mupuk baru. Nya baru mujah tadi rembus ba kaki bukit. Iya ke ditapat ke iya ke ulih timpai iya ari bukit ke alai iya bemalam. Laban hari ke nyu lemai tadi, iya perlu berumban nguji napat ke tuchung bukit nya ngicha diri empu jampat datai din sebedau hari tadi belabuh petang. Au niki dia. Au keterubah iya tadi nadai Pemedis iya lebuh ke niki, tang meh lebuh ke datai ba tengan bukit entadi, nya baru iya ngasai ke pemerinsa. Nentu ka nyadi lebuh ke niki, enda tau enda bejimat enggai ke labuh ke baruh nya kin laban tebing bukit nyau baka dinding. Iya ga bebatu anchau. Nya ba iya nyau dibalut lukut meh nya dia nyau bebuk undang. Kayu ke nadai entu bisi nyedia engka ke bisi semina mesai tunjuk indu kaki kitai nya ika alai bepaut ni nya tan enda pia tersalah pegai tak tebabut tadi din meh kitai labuh bebelat baruh nya kin ti nadai nasib sigi utai bebadi nya metudah muja lama iya ngenung tang ngetu duduk enda lama orang empu. Iga ga ngemar nya jalai tu dah. Hah dah. Kada maku tu ulih nuntung di tuchung bukit tu lagi. Tu hari enda lama da agi nyuka malam. Pia ku iya. Irau ati. Lebuh maya tudah mujah tu tadi eka merening merati ke gaya menua nya dia di tengan bukit. Dia dia ngasai kediri bisi tedinga ke nyawa munyi burung kenyalang belawan nyadi. Nya. Ukai enda iya enteri alai iya ke ngetu nguji berati ke gaya babas meh nya. Ni jalai ke meruan agi ke lantang agi nya ditapat ke aku lagi nya di tengah pia ku iya lebuh iya ke malik ke atas. Lebuh iya ke ninga munyi burung kenyalang tadi, nya baru mujah tadi ngasai diri empu kering agi betulang iya. Nyau badu lelak deh. Lebuh iya ke malik ke mua, nya baru iya meda jalai nyau tawas. Baka ke seruran di tengah orang berari. Baka jalai kitai ke nurun ke kebun, nurun ke umai bala wai nyadi. Baka nya meh iya. Tang tu laban ke ba bukit. Bisi kayu endur bepaut meh peda iya. Nentu renjan meh. Nyu nadai entu bebatu anchau ga dipeda iya. Ukai enda terubah tadi. Enda sigi naka iya pemedis ah. Tengah enda pia. Ba iya chukup nyelai. Ha lalu mupuk deh orang empu. Nengah jalai ke dipeda iya tawas entadi. Nyunda berasai nya baru iya nuntung di tuchung bukit nya din. Iya anang sigi nemu. Burung ke nyalang ka bemunyi tadi nya meh ke madah jalai ke iya dah. Sigi ukai orang bukai enda pia. Bala kitai nemu enti semampai nitih ka pejalai ensera kitai tu ari tusun keterubah suba. Nyadi burung ke nyalang nya meh berenggang dara tangkung nyalang indai ke ngada ke endu simai, endu runai enggau endu lenjai. Tang meh sida tiga nya diri menyadi. Dibun mensi enggau mujah laban kenu ko ensera. Berenggang dara tangkung kenyalang tu enda ulih sebilik enda ulih begulai idup enggau kitai anak mensia sagi sida tadi. Empai bisi anak. Lalu sida iya bansa burung kenyalang mega enda ulih ngadaka anak ba menua sida iya empu. Enti sida tadi belaki tauka bebini ke bansa bukai. Enti berenggang kitai nya dera tengkung kenyalang. Jadi enggau ranggau purih anak mensia. Lalu bisi mega purih bunsu ikan jua. Apai ida. Bujang jua ti sia temaga. Ti sema berenggang dara tangkuh kenyalang tu. Jadi enggau sida bansa burung kenyalang nadai ga ngawa nadai nanggul ga utai ne pia. Lebuh ke datai di tuchung bukit hari lalu belabuh malam ba iya baka ke udah digaga baka ke udah diatur. Laban hari ke nyau petang tegayam Dia da mujah bisi tepeda kelangkau orang ba tengan bukit nya dia. Reti tadi dituchung nya din kira ba tengah-tengah mah baka nya iya. Landai menua nya dia peda iya iya ga tawas. Semina bisi tumbuh pun pinang sekayu au sepun nya dia. Tisi langkau manah amat. Peda iya bisi penampak ari seling dinding laban dinding langkau nya dipelaba ke iya digaga ngena kulit kayu. Reti iya bisi orang menguan dalam langkau nya pia ku iya. Ha lalu nya ugi mansang nya kin. Ha lebuh ke datai di kaki tangga dia da mujah tadi lalu nyapa. Sigi baka adat kitai bansa kelebih agi bansa Iban enda pia. Sebedau niki ke rumah panjai langkau orang kini sekali ke nya dampa kitai enda tau enda nyapa. Nanya ke penyadi rumah orang nya enda pia. Sekali ke nya tau ditiki tau ke enda tau ditiki. Ti sema orang rumah panjai tau ke orang ke empu langkau enggau dampa mega bisi pengawa tau ke ngibun hari. Ha, sigi enda tau kitai dasuh orang niki, ukai orang enggai ngelalu. Kena pia. Oh, jadi langkau kita tu. Tu aku nya. Mujah. Ka ngenduh ditu. Malam tu, hari tu nyudah malam. Pia ku iya. Au enda lama udah nya dinga da bisi nyaut orang ari dalam langkau nya. Nyawa orang indu. Oh jadi da wai. Nuan nya mujah. Au lalu meniki. Nadai penti pemali da langkau tu. Sigi utai nganti penatai nuan. Niki ne wai. Pia ku orang nya. Ha lalu niki tudah mujah lebuh ke datai di tanju langkau nya dia. Nya baru daun pintu ditukang ku orang ari dalam. Lebuh ke tama dalam langkau nyau tekenyit mujah laban tepeda ke orang indu siku. Ka tuchum merening iya, tak naka iya pemajik nyau perenching, nyau tampak tak nyengenda dalam langkau tadi. Ukai api kelita tauka dapur kayu eka dipeda mujah tadi. Tang mah perenching ari indu nya penampak ari iya. Nya memujah tu tadi. Nyau bebagi dua asai ati iya ka tama. Ka nikal baru meh iya. Nyau kasak-kasak meda mujah ke bekenya enti dia orang indu enti lalu ngerara iya. Nama pengawa nuan deh wai? Aku tu nya berenggang. Tama meh. Pia ku indu nya udah nya. Baka ke udah teleba Mujah tadi. Ah lalu tama da Mujah lalu di nah ka orang indu tadi berenggang dara tangkung jalang makai iya. Nya mah keterubah iya Mujah tu betemu mua enggau berenggang dara tangkung kenyalang. Lalu siku nya mega ke ngatur semua utai ke udah nyadi ngelama tu entara mensi enggau mujah kitai. Nyabung seduai jadi melaki bini sereta ngasuh seduai ngibun endu Simai, endu Runai enggau endu Lenjai kitai. Ha lebuh ke makai malam nya ukai lemai agi. Dia da mujah meda semua utai ke dibantai ke berenggang tadi tak buah magang-magang. Tak nadai ke nadai. Alit ati mujah. Ukai enda dah. Sekumbang iya ke bejalai ngelama tu neresa kampung jerung, iya enda kala tetemu ke buah. Laban mih nya sigi utai ukai musim buah. Tang lebuh ke datai dia. Tau tak bisi magang ga buah dah. Buah kitai meh bala wai nyadi. Buah bukai enda nyangkung ga aku. Baka nya dia tadi. Buah puak menya dia. Tau. Buah mutan menya dia. Buah lensat. Nya. Nama agi? Endang buah kitai meh buah uchung menya dia. Buah engkelili nya mayuh ga buah bukai. Tak dinah ke orang ngena baka besai. Nya makai ne wai ana malu nya. Makai kenyang ka tu meh bisi. Kasiah ke nuan udah bejalai ngelama tu. Engka tenan tu meruan ga makai pia ko berenggang dera tangkong kenyalang ngenah ke tudah mujah. Au makai maku tu deh wai enda aku malu dah. Pia ku iya. Iya mudah tembu makai malam nya, nya baru berenggang dera tangkung kenyalang lalu mantai ke tajau sigi lalu bejaku mega enggau mujah kitai nya. Nyadi wai nuan da tau ngerinang diri udah nuan tetemu ka utai tu. Tampak tanah pagila nuan sigi diasuh aku pulai ke menua kita di Kerangan Peris. Laban bala anak kitai enda sigi lama udah nganti penatai nuan. Ambi meh wai tu mah sakang dikena ngubat anak kitai nya ngambi sida tiga badu nyabak malam hari. Sigi baka iya nya deh wai. Sigi meraya anak kitai nya. Laban kelama udah enda begulai enggau kenduai apai sida. Kasih sida tiga nya. Lalu empai ada mega udah meleka udah beserara enggau kenduai apai sida. Tu nya wai. Pia ko berenggang dera tangkung kenyalang. Lalu ngebuak utai ngagai dalam tajau nya. Iya mudah diambi tadi. Dia da mujah tadi meda tak segala utai nya bala wai nyadi. Tang mah di balut ngena Kain chelum nya tadi nya alai enda nyengala nama utai dalam nya tang segala dipeda mujah ne tak bebaka batu nya tadi lalu diambi iya tadi lalu disimpan dalam temilah. Nyadi berandau seduai nya randau bukai nyunda berasai dah dia da mujah tadi lalu ingat ke kenyap lemai kemari lebuh ke tinduk. Ika betemu enggau orang lelaki siku ke enda dikelala iya. Nya alai lalu berumban nya tadi madah ke berenggang dara tangkung penyalang. Wai, nyau empelah ga aku tu da, nyau ngelimpang ke randau tua. Nyadi demalam aku bulih ke nya betemu enggau orang lelaki siku ke enda dikelala aku sapa bagi. Nyadi kenu ku iya lebuh maya aku ke deka pulai ila udah ngambi ubat tu. Aku netau enda pulai ke menua kami bejalai ngadap matahari padam. Sapa orang nya wai ngelala nuan? Pia ko Mujah nanya berenggang dara tangkung kenyalang. Lama tudah berenggang dara tangkung kenyalang enda nyaut. Ukai ga reti tadi enda ninga. Tanya Mujah tadi tama berunding. Nyau semadi gamal orang indu wala wai nyadi ti sema kitai ulih meda bisi dia ku aku au. Tak berupai gamal iya tadi tusah ati nyunda entu bagak baka seduai ke berandau malam nya. Nyadi tudah Mujah pen pia menda bemunyi. Nyau berasai ga iya asai ke salah iya empu deh laban ke nanya nibar ke jaku munyi nya tadi. Nyau kelama nya baru berenggang dera tangkung ke nyalang tu bejaku nyaut mujah. Enda aku ngelala iya deh wai. Tang meh dipelaba ka aku orang lelaki ke betemu ngena neba ke nyap nya Endang sigi ukai orang bukai tang mapai sida tiga nya. Laki aku pelaba aku ranggau. Pia ko berenggang darah tangkung penyalang madah ke mujah bala wai nyadi. Iya menya enda pia. Nya sapa ga agi nemu pengawa da. Nemu utai ke benung dikereja. Tudah mujah kitai ngelama tu dah. Enti orang bukai dini nya nemu pengawa iya tadi. Iya ke ngiga tuchung bukit enda pia ngambi sakang dikena nyampu meh nya. Anak iya tegi ku ke besapit laban ke menawa nyabak malam hari. Enti pia wai. Sigi dititihka aku meh jaku iya ke mekat aku lemai kemari ba ke nya. Enda patut gia tadi ngasuh aku tu merinsa. Bulih pemedis. Pia ko Ranggau. Au pia ko Mujah nya. Udah nya nyau saru da laban mayuh amat nama orang enda pia. Minta ampun tadi. Ha, lalu ti dua seduai malam nya tang mah ko ensera. Lebuh maya tudah mujah ngali diri empu deka ninduk diri dia dia bisi ninga munyi burung kenyalang tak nyengala didinga pending iya tadi munyi kebab burung kenyalang terebai. Lebuh iya ke malik au Dia iya nadai agi meda berenggang dara tangkung nyelan dia. Lalu langkau eka alai bemalam nya, eka udah ditiki iya da, lesap enda temu kini penunga agi. Nya baru mujah ngasai kediri empu. Tak gali manah ba batu. Iya ke umbas iya pemesai mega. Batu tadi tak dugau-dugau tadi ba puak bukit di tuchung nya din. Oh nyau ngenung orang empu. Meda penyelai utai ke nyadi. Lalu di kebuah ega dalam temilah. Agi bedau ga. Utai ke diberi berenggang dera tangkuh ke nyala. Au nasib mah tu pia ku iya. Laban hari ke nyau malam tadi. Tudah mujah Sigi enda gia mindah ke bukai empai gia mulai diri. Lebuh maya hari kenyau tawas entadi dia demujah lalu ngebu kediri empu ngejang ke tuchung bukit dia. Deka pulai ke menua sida iya empu di Kerangan Peris laban mensi enggau anak iya tegi ku entadi sigi lama ga udah nganti. Nya bala wai menyadi. Dilengka kitai dulu sempa rampa pinang mah tudah mujah kitai tu eka deka mulai kediri au. Udah temu iya meh utai nya tadi. Sakang meh ubat dikena nyampu sida tiga nya menyadi eka menawa nya ba malam. Kitai nyau pulai dulu sekelambang singkang pulai ke belakang ngenang pengidup Mensi ini sabung enggau dara bajik kitai tegi ku nya ke besapit deh endu runai endu simai enggau endu lenjai. Eka tinggal di rumah panjai sida di Kerangan Peris nya dedin. Au angkat deh laban hari kenyau malam mega. Ini sabung enggau mensi besaup seduai ngaum sida tiga nya menyadi laban ke nyabak. Oh, amat te nyau betimbak timbal sida tiga nyabak deh. Tenggai bebadu. Ditumpil ke tusu ngetu enda lama udah nya merengik baru. Nya murah rumah panjai nyau begau lemai nya. Laban kenu ko ensera. Amat pengelama tu sida tiga nya iya melebuh maya hari ngalih ke malam nyabah tang enda ga ngemendar malam nya. Tak semuti kena rauh-rauh laban sida tiga nya ke agi mit. Empa pemendar nya ku aku kena aku nyema. Umbas deh kita tiga nyabah deh anak. Kasih amat aku meda. Pendiau kita tiga da. Pulai apai kita tiga da datai dia anak. Umbah nya nyabah. Pia ko mensi nguji ngaum anak iya tadi. Amat tak nurun niki di orang empu. Nyendik dua iku da. Nyadi ini sabung tadi siku. Nyau serap sebelah bilik besai nyentuk ke dapur nya kin. Endur tudah mensi enggau ini sabung tu tadi kenyandik sida tiga nya menyadi tang menda ngetu nya bah. Ha dinga enda lama udah nya lebuh maya mensi tu tadi ke nyandik endu simai ngendu runai di bilik besai dinga bisi nyapa orang di ruai sida. Nyadi hari mih nya. Au. Sigi utai nyau ngalih tengah malam. Reti kitai tu nikal pulai dulu mah ngenang pengawa tauka gaya hari lebuh malam ah ukai enda nyudah mupuk kerebak tawas. Tudah mujah kitai enda pia enggai kitai enti saru da. Nama gaya hari enda sebaka da. Bisi mega nuan madah. Ngelama tu suba da Igat unggal wai menyadi. Sigi enda sama ga gaya hari nitih dini menua. Pia ku bala kitai. Kitai tu semina ngenang pulai enda lama nyingkang malik ke belakang au baka nya iya. Iya aku kala madah ti sema di menua anak mensia nya siang di menua bunsu jelu tauka antu nah sigi malam. Baka nya meh iya. Ti sema di menua bunsu antu tauka Au bunsu jelu tau kantung tadi malam di menua anak mensia siang tawas hari. Au. Uchu. Uji tukang ke dulu na pintu na. Nama ga bala icit ngena ngetu nyabak. Ni ni sabung nuan dah bisi dia. Pia ko orang. Alu nyau mensi tadi berumban-rumban lalu tukang kia pintu. Lalu dipeda iya tadi ini iya di bilik sepiak. Nyadi ini tuai nya ko ensera endang menyadi ini sabung. Iya mega menyadi sida ini sabung ke pemadu biak. Tang laban ke udah pangkat. Ngai nyadi ga iya tadi enda nguchu ke tudah mensi da ba kenya iya ngai enda ngicit ke sida tiga nya menyadi mega. Empai entu tuai enda ga iya. Ha lalu diambi mih andu simai lalu dikerendut iya lalu ditimang mega. Amat dia meh sida tiga semalam-malam nguji ngaum sida tiga nya menyadi tang mah lalu enda ngetu nyabak. Iya menda lama udah nya datai ga seiku datai ga dua iku datai ga tiga iku ujung-ujung tadi. Nyau mayuh sida serumah tadi tama ke bilik besai sida mensi malam nya. Nya mah tak besilih sida tadi ngaum sida tiga nya menyadi udah siku ambi siku udah siku ambi siku. Kasih sida meda. Nyentuk ketuai rumah mega bisi mega ngabas iya. Nya alai bisi iya bejaku malam nya enggau bala sida ke bisi di bilik sida mensi empu. Kasih muchu kitai tu deh. Nama mah pengawa sida tiga tu tau baka nya. Uji nya. Enti sema kitai serumah tu ditu. Bisi penemu. Bisi utai kembuan sekali ke nya tau. Bantai ke nya kereja moleh kita. Kasih ke bala uchu kitai tu lalu enda ngetu nyabak. Nama meh penyadi kitai serumah tu dah. Pia ku iya bejaku. Tang meh. Semua bala sida serumah nadai mengketiak siku. Nadai mega nyaut seleka mukut. Ukai ga reti sida tadi enda ibuh. Ukai reti sida tadi nadai utai dikembuan tauka nadai penemu. Tang mah. Nya udah habis ah. Au tang nadai ke nadai. Nadai ke enda dah. Sida serumah ke udah nguji ke diri empu. Nipang menya, ngubat menya, nyampu sida tiga nya menyadi tang enda semitan, enda sigi enda ngasi. Laban enda sigi ukai ubat iya. Enda pia? Nya, nya pia ga jaku. Ah dia meh sida serumah Semalam-malam nyentuk ke hari tawas. Nyadi, lebuh maya hari nya mupuk kerebak tawas, dia deh mensi lalu ngasuh ibu iya bini tuai rumah tadi nyandik runai. Sida tiga nya menyadi nyau tinduk ah nyau ngalih ke pagi. Baka nya meh iya. Malam nya ba nama siang hari tadi tinduk baka nya. Nyadi alai iya ke meri endu runai tadi ngagai bini tuai rumah laban iya deka nanggal kasi bala sida serumah ke bukai ke tebal agi sida ke indu pen nya udah ga berinsur mulai diri deka angkat berapi pagi. Nyadi bala wai menyadi lebuh maya tudah mensi tu iya ke ngawa beras Ari dalam benda di dapur sida iya empu pagi nya dia iya meda tak bisi menua orang dalam benda nya tembus ke burit nya kin. Tang mah menua orang nya ke dipeda iya tak remang magang. Amat tenyau besabun ambun. Ukai beras. Ukai agi beras dipeda iya dia. Nya amat tekenyit amat tudah mensi nyau telentang dia. Benda nya pelalu tumbang. Ti nitih ke pematut sigi tebubuh beras enda pia. Tang tu nadai beras. Ah bebelat mebenda tadi. Laban ke besai. Nya melalu nangkup tudah mensi. Sereta nya mengujungka mensi kitai tu. Nyau rembus ke menua bukai ikai bisi dipeda iya mega ba dalam benda nya tumu pagi nya. Nyadi ini sabung tu lalu meri endu lenjai mega ngagai Tuai rumah laban seduai nya bisi dia da empai pulai. Laban iya ngasai ke lama bendar ga tudah mensi entadi uchu ida berapi nanggar kasi. Nya nyigat. Ambi dulu nulih nuan ikit kitai tu. Nama enta meh pengawa indai sida ngelama nya ti dapur nya gin. Nah, aku tu ka meda dulu ngabas yakin. Pia ku ni sabung lalu nyua ke tuai rumah. Endu lenjai ti dikerendut tuai rumah duduk seduai di puak bilik besai. Nyadi lebuh maya ini sabung tu tadi eka datai di dapur nyau manjung di orang empu laban tepeda ke benda tadi tak garing-garing enda jauh ari para. Tang mah. Tudah mensi nadai dipeda iya dia. Nya siapa ga benda tu nyau bebelat nyau tumbang kini ga uchu mensi. Pia ku iya. Oh nyau begau da sida serumah. Tuai rumah enggau bini mega lalu beguai ga mansang ke dapur. Dia seduai meda ini sabung nyau duduk telentang dia. Nyabak dia. Labang nadai meda mensi. Ditilik ke tanju ujung bilik nadai ga mensi. Nyau datai ga bala sida ke laki sida serumah. Ngiga tudah mensi pagi nya. Nyau serap ah. Sekali ke nya di ujung bilik di baruh rumah nyentuk ke pendai nya kin dikangau sida dipangkung ketawa mega. Nya. Nadai metemu mensi lalu enda pulai sigi nadai nyaut. Nya bala wai menyadi. Keni ke runding kita peragam ati dalam din baka kelemai tu? Kini ke tunga mensi kitai dah. Sepengudah iya ke ditangkup benda tadi, ukai enda bisi dipeda iya menua orang. Tak dayuh remang ko gaya. Nya. Kini ke tunga mensi kitai, nama ga reti utai ke nyadi? Kati enti mensi enda pulai dah. Sapa ke ngibun sida tiga nya menyadi? Sigi enda ulih ibun ini sabung kediri nya, enda pia? Iya ga tengik menawa nya ba malam. Kati enti mujah nya ila pulai da. Amat manah iya tegi ku nya endu Simai Runai enggau endu Lenjai tadi udah gerai enda nyebak malam agi. Kati ku iya meda bini mensi tadi nadai ga nguan rumah panjai. Tentu iya tadi irau ati enda pia beresai tusah. Nya. Udah tu ila kitai deka nemu nama utai ke nyadi. Nama ga reti mensi kitai tu ke lenyau. Rembus ke menua bukai. Lalu kini mega iya nama ga tuju pejalai. Laban ensera tiga dera bajik kitai mega kelemai tu mega dilengka ku dulu nangka tu. Agi belala bala kitai aku endang nemu. Sigi agi belala belama kitai bela wai nyadi. Tang kasih ka aku au. Kada enda nyuka bulih setengah jam lebih 30 minit dipelaba ka aku aku tu ke udah kuchah-kuchah. Ah nyau senda seput tu au ukai nyamai bejaku. Laban ensera kitai tu sigi nadai ditulis nadai dibacha aku sebelah bup. Nya mah pemedis iya. Tang ukai ga reti aku tu tadi jera au. Enda aku. Tang ngambi kita nemu. Pemedis aku pengeran aku tadi ngangkat ke main asal kitai Iban iya nya ensera enggau jerita. Iya ke endang udah dikemeran enda udah dikereja. Bala sida nia aki nia ini kitai kenyau ari munya ari kelia. Nya alai anang laju meh bala wai nyadi anang bansu. Anang lembau mega datai sangkai ba channel youtube enda tumai tiap lemai laban aku endang sigi enggau naka ulih merindang bala kitai semua ngena ensera enggau jerita kitai Iban. Enti sema udah tembu ensera kitai tu ila deh tiga dera bajik kitai sigi begulai baru mending ke ensera ke bukai laban udah bisi amba ati ku dalam din nama ensera ke deka dikeluarka aku udah tu ila tang belubah kitai enda pia Udah tembu ensera siti, ah ensera siti ga dinga kitai. Tang sigi digaga aku betampung, sigi bisi digaga aku besagut paut. Laban munyi ku udah madah dah. Ensera tu endang sigi bepun ari ensera Bujang Juak Tisik Temaga Magang. Apai bala sida Ranggau, bala sida Berdai deh. Ika benama Bujang Juak Tisik Temaga. Ika datai ari menua Kebung Begenilung. Menua Bozo ikan juak. Ika udah jadi enggau kitai anak mensia. Ika bedama merai sida di emperan kelindang. Seduai nya mengepunka ensera kitai tu. Ika diatu udah datai ba siri kelima enti enda salah ingat ku. Tampung kelima dah. Nya. Ukai enda ensera Bujang Juak Tisik Temaga, udah nya ensera Ranggau enggau Bunsu Baya, udah nya ensera Berdai Dara Ulak Mulai, Udah nya ensera berenggang dara tengku kenyalang. Aa diatu baru ensera tiga dara bajik. Aku enda nemu ni nangka ensera kitai tu, ni nangka kitai ngenang pendiau pengidup sida bujang juak sida temaga enggau merai. Laban penemu laban buah runding ke datai enda temu sebarang maya. Nya meh penusah iya bala wai nyadi. Ti sema runding aku terang agi lantang agi asai ati sehari nya. Panjai agi ga kitai begulai. Rindu agi kita ninga tang lebuh maya runding ke tepekul tadi. Bisi penusah ke udah nuntung tudah diri. Nentu panjai ga ensera belala ga kita baka nya iya. Minta ampun mega enti sema ensera kita tu nentu ke nyadi didinga kini asai ke ukai ninga ensera. Tauka, jaku ke bisi dikena aku enti utai disebut aku bisi besibil, bisi renjan. Ngasuh ati kitai enti enda nyamai ensiban dalam anang ngemana ke nya bala wai nyadi au. Ukai ga reti aku tu tadi bejaku enda berunding tak aku mensia baka kita mega sigi enda ulih lari ari penyilap baka nya iya. Tang tuju aku ke bendar iya enda sigi deka merindang bala kitai semua ngena ensera enggau jita kitai Iban. Ba channel YouTube enda tumai tu eka dikumbai ku nya tadi palan ensera kitai. Au nya aja bala wai nyadi meri besai terima kasih ngagai bala kitai ke udah ninga mega tiap lemai seruran nitih pejalai ensera kitai ngelama tu. Nyadi lemai pegila kitai deka begulai baru. Anang irau au. Anti aja meh bala wai nyadi. Tau share mega link video ensera kitai tu ngagai bala kitai ke bukai ngambi ke bala sida enteri sama bala ampit ninga ensera kitai. Au nya aja nganti kitai ka begulai baru beperindang baru kena ke lemai pegila. Au mupuk aku bala wai nyadi. Au.